Berhenti! Buset! Ada apa lu, Bang? Pagi-pagi gombrang-gambreng lewat kampung juragan gue. Lu tahu kan nggak di sini lagi ada acara? Lu kalau kemari beri salam dong. Bang, bagaimana yang beri salam? Ayo belum ngomong belum apa abang jocos aja ke petasan. Baik abang, kalau begitu ayo ucapin dulu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, begini baru yang namanya orang Islam, Bang. Bang, ini lu iring-iring dari mana mau kemana? Lu mau pawai? Apa mau demo? Bang, kalau mau pawai bukan di sini tempatnya noh, di Monas atau di lapangan bola. Burung dara di atas papan. Yang nongkrong makanan tape. Siapa saudara di depan? Tamu juragan gua baru pada sampai. Waduh, nyaut-nyaut aja dia kira. Tukang jamu bawa selampe. Buah kedongdong di pinggir batu. Gua kagak mau tahu nih rombongan datang dari mana mau kemana. Lewat tempat juragan gua kudu permisi. Oh, jadi kalau lewat kampung abang pakai kudu permisi. Permisi, Bang. Bang, asal lu tahu, asal lu dengar, orang tua ibarat keramat kalau ngomong kudu hati-hati. Bang. Saya datang ame rombongan saya dengan segala hormat. Mohon diterima. Ada siang, ada malam, ada rembulan, tentu ada matahari. Kalau bukan lantaran undangan hitanan Bang Rifki Albani ada dalam kebakar gua sampai kemari. Undangan. Iya. Bang masuk sini nggak sembarang masuk, ikan betul-betul mati ditusuk dalam kali kudu buangnya. Gua punya palang pinting tetep pengen izinin abang masuk sebelum abang pergi persyarat. Oh, jadi pakai syarat sekali. Syarat, Bang. Bagaimana Bang syaratnya? Gua udah lumping dari Tangerang ke Diping Mata cari menantu. Pasang kuping abang biar terang, hadepin dulu nih. Jago gua satu-satu. Jago jago abang. Jatuhin dulu, Bang. Bang jangan kata palang pintu Bang balik kereta kira gondel. Apa laku di kemana harus gua bongkar? Kasih tahu ya. Ya jangan. Juragan. Dibisikin gua juragan. Penampilan gua ngadepin begitu. Ini udah dibayar. Omelin aja, Bang. Cuma bayar baju mesin. Nah rontok. Jangan deket-deket, jangan deket-deket. Banyak kali semanan. Kalau lu mau tahu yang nama juri ini gua sedikit. Jangan deket-deket. Ih, terkena, terkena, terkena. Ada gitu. Kalau begitu gua juga punya Bang. Gua pegang. Tunjuk Bang. Bang, hei. Bang, sini Bang. Sini Bang, pantun dulu Bang. Oh, pantun. Iya. Bang, bulan ruah jangan lu kaji, baca rawi abang kudu pelan-pelan. Maksudnya? Gua malu sama arwah Bang Ji, anak Betawi nggak bisa ngaji. Gua mau lihat. Tuh, ini situ abang mau lewat tuh. Berapa? 100.000. Apa hasil? Berapa sini? Alhamdulillah nih, wa syukurillah kalau ada tambahin lah. Apa? Rezeki gua. Rezeki lu. Iya. Tenang, ntar temen gua juga dapat. Siapa? Ini juragan lagi ngerogoh kantong, mau ngeluarin duit, pahanya gatel. Buat beli bensin, ntar. Buat beli bensin. Berapa itu? Berapa? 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 Jadi berapa? Udah aja, udah aja. Lah gua udah dapet. Lanjutin. Awas, awas, awas. Takut lah, Bu. Masukin lagi dah. Masukin. Hebat lu menang. Hebat, gua jatuh monyong. Jatuh. Jatuh gua soek. Gimana jatuh? Di sini. Kayak gimana tadi? Wes, sakit. Gua nggak ngerasain. Lu kayak jatuh kayak. Malu-maluin juragan. Adepin, dibayar berjuta-juta. Di sini lu malu-maluin gue. Adepin bilangin. Emosi panas juga ya. Dia lagi nih, dia pakai wig lagi palang pintu. Jatuh. Sakit. Asli lu. Gua nggak sakit kali. Kemarin kenceng banget lu. Lu dibayar. Semalam latihan. Enggak. Ini wignya copot dong, wig. Apaan? Wig. Ini bukan wig. Apaan? Asli loh. Iya. Bukan wig, wig. Asli. Asli itu. Asli. Hebat lu. Hebat. Bang, jangan pakai lama-lama, berarti bener kata Bang Iwan Fals, jangan takut sama serdada atau cuma belati. Ini hari laksana dua jago mau diadu, kita tonton siapa yang bakal mati. Bukan saudara yang kedua.